Bekkunore juju Chakma bab-bei ma-bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago bul. Te Bharodot jara jara ago, bekkune do tumi mane Independence Day manibatte mane ready oyo bul, jai jokkol goccho, ekdagi git gebak, najibak, hone hi guribak, hono thik nei. Aro indi undi mane tiranga mane potaka, janda indi undi mane lagadon. Bharotbasi, Bharodot thana onusare edinno mane dole dalen bekkunor manana dorkar. Se loge loge amar je Chakmaunor je bijok age, se bijogo amar pori pelana dorkar nei. Karon amar je 12 August lokke Chakmauno ugure je onyai oye, siyan mane amar honodin pori no pelanagoi, amar je buro buri aju piju elak tarare idot tulana. Bekkune do hobor po je mane iyot je iye loge iyan do mane onyo manuchchune hobor no pan, jekkene Bharot aro Pakistan bag oye, se somoyot do ei Chittagong Hill Tracts ganot mane balukko mane ei indigenous ba adibasi ba mul nibasi siyot elak. Te siyottun mane begottun bej guri elakke Changma. Changmar bej elak aro Changmaune siyot raj gottak, Changma leader-une bar bar Bharodo leader-unore hodak Chittagong Hill Tracts-an mane Bharodot mela ok, mela ok, halik mane no melan. Te tar poredi je amar je etihasik je bijogot amar je ekkan onyai oye ba amar loi mane aro saj mane bugo saj pido saj gocchon je amar Changmagunor je kingdom elo, amar je rajbari elo sen mane 85 je percent, duris 100 bagottun mane 85 bag mane hundi jiyegoi Changmar je dej rajyo elo siyan East Pakistanot mane ikko bortoman Bangladeshot mili jiyegoi. Milibar no san hintu bole bole sindi tili don. Te Changmagun hona siyen mane ekka ekko tumi do bekkune hobor po. Changmagun do Mugol je Musulman elak, Musulman je barettun icchon, sigun do mane 17 bar mane Changmagun juddo gocchon, mui inguri mane pocchong. Te siyot mane 17 barottun Changmagun balok bar mane juddot jitton, aro balok bar hacchon. Sonotte jeredi tara Musulmanun do ami mane juddot bej guri do borebar nei. Tara je Mugol mane tara bej powerful elak, sonotte ekkan mane peace mane treaty sign gocchon, te aro ul mane iye sudo, sudo mane tarare hi mane tax ijebe mane di docchon. Te aro se loge loge ei Changma somajot mane 175 bojor age Bharottan mane iye ajad obar, heno? Bharottan mane British-unottun mane ajad obatte firi obar agedi 175 bojor age Changmagun British-unno mane maramari habahabi mane bunduk maramari juddo gocchon. Hoi dinotte? 24 bojorotte, 17 mane 72-tun dhuri 1798 song Changmaune mane juddo gocchon. Siyanore mane Chakma bidroho nang de oye, guerrilla warfare-o siyanore ami hoi pari. Changmagun mane sedok boloban elak, British-unno 24 bojor song juddo gocchon, sa 24-25 bojor mane lakke Changmaunore mane British-une mane Changmaunore hari dibar. Halik je jerendi British-une mane Chakmaundo ekkan mane treaty sign gocchon, Changmaunore je autonomy, je adibasi elak sigunore autonomy mane di peyon. Te tar poredi Changmagun do mane Bharodo pokke mane tara iye elak, sottobadi elak, Bharot mane ekkan puro loyal, mane sottobadi, honodin tare mane dogabaji no goron. Changmagun mane siyon de se somoyot rajabore bad gurinei je leader-un elak, onyo onyo Changmaun elak, tara siyon de Changmagun mane Bharodo loge milidak, karon tara hono Musulman noi, Buddhist, mane Buddhist-un do iguno loge thele suge thebak. Sonotte ei Sene Kumar je Chakma elo, te mane 14 July 1947-ot mane Radcliffe jekke te chairman elo Bengal Boundary Commission-ot mane ikko memorandum submit gocche, mane hojoli gocche, mane Changmagunore Pakistano loge no dinei Bharodo loge deok, karon ami Buddhist, tara loge ami no thebong. Halik je Radcliffe-e Bharodor je agagora hon manuj hudu than jibe hobor no pedo, tare Bengal Boundary Commission-o mane president baneyon, te mane andaj guri guri ekkan dak tani di, indigun Pakistan oyon, indigun Bharot oi jeyon, do sin mane bor mane bul oi jeyegoi. Se bulan mane 14 July-ottun dhuri mane iye gocchon, Radcliffe-e do Changmauno hoda no sune. Te aro onyo onyo je leader elak siuniyo mane Changmauno indi sok no don. Te se loge loge je 1947-ot je bag or, bag obatte ami do mane 15 August-ot bekkune mane Swatantra Divas manan, Independence Day manan. Te Changmaunor je dejchan elo, sekkene 12 August-ot, mane ecche di din age, mane video upload gurim 14 tarik ba 15 tarik, hintu 12 August-ot Changmauno rajyogan mane Pakistanore sur gurinei di oye. Mane Changmaune hobor no pan para, Changmaunottun loge toye, karon hobor pele mane hi guribak, Changmaune aro juddo guribak, te juddo gorle Independence Day hi obe, mane postpone oi pare. Te Changmaune do hobor no pan ki 12 tarigot tara dejchan mane Pakistanore don guri. Te iyen hokke hobor peyonde 17 Agojot jekke mane radiot mane ekkan broadcast oye. Radiot mane podang guri don Chittagong Hill Tracts bele Pakistano bagot jiyegoi, senotte 17 tarigot se hoboran peyon hitte Changmagun je Tripurat, Mizoramot je ingile dega jai social mediat hala guri mane ikko profile picture tonei iye 17 August mane Changmagunor hala din ijebe mane sebere idut tulon monot dugor din ijebe, karon 12 tarigot de oye se hoboran 17 tarigot mane pa oye, senotte ei dinno mane hala din duk guri 17 Augustot mana jai, manje mane profile un hala guri ragan. Te tar poredi je 14 August, 14 Augustot do Pakistane tarar mane Independent Day manai. Hale ei 14 Augustot Changmar je netagun elak sekke tara Rangamatti idu Bharodor je jandagan sidu mane ureyon. Bharodo jandagan tara 14 tarigot do ureyon, 15 tarigot ureyon, 16 tarigot urebade elo 17 tarik song ureyon. Hale jekke je radio anot se hoboran icche, hoboran ejana poredi Pakistano army un icchon, mane ei Bharodo jandaganore tole pele don di, iyanore mane hi uchchon, iye mane iye guri don. Siyenore mane lagey don, siyen mane Changmagun te dukke oyon, sittun balok jon arrest gora heyon, meriyon, mugor heyon, te sittun Changma leader-un mane rede rede sittun dei peyon. Edikke mane amar je 14 tarigot, 14 Augustot amar je aju piju je nanu Arunachalot jigun agon, tarar aju piju mane 14 tarigot Bharodo potaga, Bharodo janda urinei tara Independent Day maneyon 14 tarikkot. 15 tarigot do mane maneyon. Bego first Changmagun mane Bharodot Independent Day maneyon hole so ai. Te se loge loge do Pakistan aro Bharot jekke bagor mane dhormo onusare bagona dorkar. Te sekkene Chittagong Hill Tract je bortoman Changmagunor je rajbari elo, mane dejchan elo, sekkene do mane 98.5% mane siyot Musulman noi thedak, Buddhist bej guri thedak. Ta Buddhist bej guri thana poreyo Pakistanore mane de oye, mane odola bodoli, mane odol bodol gocchon, Changmagunore mane dugot peleyon. Te iyot jekke nahi Sneha Kumar Chakma Bharodot lungegi, Bharodot lungine te mane iye Gandhiji loi do milibar siye, Nehruji loi milibar siye, Nehruji loi milibatte 50 din lakke, mane hojoli guribatte Chittagong Hill Tracts-anor mane buledi mane sindi de oye Bharodot mela ok guri mane hub hojoli gocche. Halik Nehru mane chair-anot jiyot bujelo bujuttre utte mane rag rag guri mane hoda hoye, tui hi sacche na hotte mane aro mane Bharot han aro nuo guri tara under-e, British-uno under-e edo, honokkan mane controversial odo guri mane bor guri pijor ucche, edalo do mili no pai. Hene halik ei dinno bek Changmagune Gandhi Jayanti manan. Hene jiben ei Changmagunor somorthon, halik ibe, ei Sardar Vallabhbhai Patel je elo, te hi gocche, te do mane Changmagunore mane ekkana monobol barei di. Te mane te senabol tengabol dibatte mane ekkan aja di. Se somoyot judi Sardar Vallabhbhai Patel ji te judi iye odo, prodhan montri odo, salen amar ecche Changmagunor ekkan mane obosta, ekkan dol poristiti olun, amar ekkan dol state elun, ami politically, economically mane powerful olun, hintu dukko te no ona karone ede oye, ede one do Changmagunor hissu sok no de, te sok no dena horane amar mane dukkojonok. Ede do 85 song hub chesta guri guri ruye nei, hono jon mane ta hoda no sunon. Te ami olonge mane forgotten people, amare iye onyo jattune puri pelondoi. E Bharottan ajad guribatte British-un loi hodok Mogolun loi Changmagune juddo gocchon. Hintu juddo gurinei hi obo, tara ugure mane aro saj pide saj gocchon, Changmagunore mane bolidan oi, bolidan de oye sekke je somoyot Nehru je sorkar bo elo, se somoyot mane Changmaguno ugure bor mane onniyai oi jiyegoi. Te jai hok, ami je mane jara jara Bharodottan, jara Indian, tara je proudfully mane ei dinno mane 15 August bo dole dalen manana dorkar, hissu monot duk no gurinei, halik se loge loge amar je bijok age, bijogo mane puri no pelena dorkar. Karon ei bijok amar je bijokkun je ridi sudumboi mane mile jul ami hoi pari Chakmagun nationalist, tara mane true mane Indian elak, Bharodo pokkedi mane Buddhist ona karone, ridi sudum milana karone, Bharodot je raja elak taran do dol mane somporko mane miljul sodocche ona karone Bharodo indi milibar siyon hintu mili no pan. Te jai hok, Bangladeshot Changmagun do judo guri tarar Independent Day manan, hintu iyot je Arunachal ho Tripura, Mizoram, Assam, Meghalaya, jidu Chakma agon, tara bekkune mane 15 Augustot manan, karon tara Bharati. Hintu je 15 Augustot maneleyo je ridi, je itihas, je bijok age, siyen ami mane puri no pelenar dorkar. Te aro 17 tarik do bekkune hala dino ijebe guri Tripura, Mizoram mane ek dagi idot tuleyon hala din, karon ei dinnot, hala dinnot Changmagune hobor peyonde tarar iye dejchan Pakistano under-e jiyegoi, senotte ei 12 tarikko, 17 tarikko Changmagunor mane puri no pelana dorkar, mane idot tona je itihasik historical je onneyai oye, siyanore puri no pelana, Changma ijebe amar bijok monot ragana. Te iddur hone mui video bo iyot thum gurim, te ei video bo jalloi jindi paro sindi hamakkai share guri do, bekkunore patturu turu aro ju ju.